Alah. Inaq amaq semeton jari saq araq eleq Dese Sade nggih. Malem nike, tiang saq teparan aran Amaq Bangkol. Laguq malem nike doang nggih, lamun lemaq jaq ndeq aran Amaq Bangkol. Laguq selueq rudat, selueq drame, ndeq uwah dait Amaq Bangkol saq ganteng maraq ite nike nggih. Senine tiang araq due, senine tiang nggih. Mauq tiang ibu tu leq Batam sekeq, kance tu leq Jawe sekeq. Puruk-puruk aran jaq tiang biase lalo merantau, tadah inaq amaq semeton jari. Tu biase kedok Malaysia, Kalimantan. Muq bedait kance. Oh, kira kance kute. Tu kute dapet mauq ibu sekeq tetu lupaq ke. Angkol. Mai sugul ariq mai. Batur kute siaq jauh lengan, siaq nak eto. Jelap ariq. Laguq timaq anjaq. Bener-bener senine tiang. Laguq macem gentang. Biase, mauq tiang ibu leq kape nike, leq kute. Jelap ariq jelap. La ilaha illallah. Dan biasa dengan lepasan kuda menen wah. Mereka mati si Roge, Bapak. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, salin, salin serone menurune. Kadune. Ini beli anak. Jauh. Aneh. Inama. Aneh. Araq semamang kete. Mbe bilai semamang seperti lalu. Araq. Laguq araq beraye jene sate ni. Nah, mulai, wah. Selane berek. Alo, Kanda. Mulai mah gak tahu menentang. Mau cinta pada saya. Bau boye dengan solah kediq film selingkuh. Yo, atas sedang. Ya ilah. Oh, laguq timaq ambe selane beno. Lah, mas hebat. Saya perkenalan nama saya, dareng saya dulu. Agnes Monica. Hai. Iya, Agnes Monica nih. Ya Allah, oh, inaq Agnes, inaq Amaq. Semeton jari inaq lubaq. Hei. Selubaq. Kurang lagu ni lepe toaq. Inaq rubaq. Isiq dengan beroat, inaq lime kiri kanan. Arah. Hei, aneh. Ulun bae kamu jane. Eh, tenang. Mobil yang selingkuh. Timaq tongang-tongang laguq sebamen. Eh, sebamen. Seninen. Laguq lan merek. Oh, bukan dia semame. Sediah ke jebol lah, Bang Onek, leman dia gede. Eh, dia kita ada potongan. Ndeq pelengam, Kakak. Sediah ke jebol. Halo, Kanda. Eh, lamun saq inget tak ibu beli kuda tu, si bebek kepeng apa kanggo. Oh, menung. Tahu. Be. Selae sewah beruntung, berembe ruen aji semeneq. Berembe tak, woi. Sing kanggo, jangan macem-macem. Angkat kene kanggo. Woi, kamu ni, lama potong aja sampai potong bulu buat, bulu buat. Aku ya, Bre. Ada tahu. Kanggo. Angkat kene kanggo. Sing kanggo, tekel. Laun sepi-sepi. La ilaha illallah, tak mene lalu jak. Nah. Pak Ahmad. Nyanyi dulu, aneh, nyanyi dulu. Mani bapak. Terus, terus, terus. Dalam isi jujur beleq kamu hari ini. Au. Sebenarne aku wah merariq malik. Jauq, berembe tanah. Mauq ke anu tanah ariq. Kejujur daripade ndeq sebut-sebut ariq araq due senine ke. Aran jaq ite ne belit ke, aran jaq ite ne belit dan. Ndeq macem-macem jari mame. Terus? Sengaq aku bae ndeqman bae ini. Laguq ie mantan si asli. Mem seneng eleq aku. Mbe ndaq mbe seneng, baru ketegal kecil. Engko. Tetep ite boleh berari malik. Lamun leq batur lueq, ndeq kanggo. Terus, ie angkaq ampun berari malik. Noh. Noh. Dateng Muhammadu yang kedua. Gelap, paling gelap. Selamat malam. Ya, kitim doang leman jauq nani. Selamat bertemu kembali. Serembeh aja sistem ni, ya. Selamat bedait inaq amaq kami sanak senamian saraq leq satu. Tiang seteparan aran Inaq Gerobak. Naik temoro. Laguq Inaq Gerobak laeq bepunjung. Laguq nani Inaq Gerobak jaman now. Laeq, lamun dengan laeq, lawah doang tenaraq bulu putih. Pakai perak di barang. Nani inaq gerobak, ilu jari bagi perak. Aku mule jalan. Anu, jari sopir. Munani sai. Sai betambuk kali sade. Jari sopir dam kantor anu. Tepemadu. Segilir ini. Tepuk. Aku bentung ki. Mu aku aran tengerodok kene tau mamu sini. Adin taun si batur sadu, 12,5 kali kok menari. Lagu 11 nu ya. Eh, iya toaq doang. Musa, hah? Side ke-13. Musa 12 anu toaq doang, mau ajar-ajar kaku, musa sakit jangan baca. Anu bajang bau. Kamu bedait ke malam. Lima ru lalu besuntik. Telih banyak. Anu ngerusuk lah dengan bajang. Eh, malah jawab pula dulu. Kita ruang permen, potongan makanya. Akahan nang sini bukai. Munani mbi semamaq sai. Ni ya ni. Hah? Pelingkuh apa ndeq nani ni? Kita ruang. Eh, ni orang beraya, kali ni yang berjalan. Nah, nah, mulai. Wah, kita negocek. Iya. Ndeq, ndeq taraq, ndeq nyeloeq. Pade doang nine-nine ni. Laeq dengan nangis semame, aku nangis, kematian lagu uang kalah manuk ke tepian. Hei! Makau! Weh! Ni tau kene. Tempat kiri ada kene. Lu balik iya. Hah? Ndeq bau kita mame solahan sekediq. Mele merayu ne. Ie pun sediah nyebol ndeq kelir. Ya ke kita rue mari. Aoq, Bang, ndeq sebae. Bau kita dengan siq menihan sekediq. Mele. Engkah kene bengihan. Engkah kene bengihan. Side berembe tadah mame bau bedoe aku. Weh, anu aku ni anu gagah. Eh, wah, dait amaq bangko berkegagah aku ni. Gagah. Em gagah, em ndeq gagah. Lagu entan si pemadu aku. Tao ndeq pemadu, mari kan melet, aran sudah rasul mari. Sudah rasul, sudah rasul, aran gagah. Seang kan? Ah, pupuk mele peseang. Lamun meseang, jelas kita baik sini berjam pirang ni. Oh, ya, kok. Demen. Oh, halo. Dadah. Dadah. Alah, dengan ini. Aku tak mau kalau aku dimadu. Tinggalkan saja. Tinggalkan saja aku berada. Mau kawin lagi. Mau kawin lagi. Sabarlah dulu. Berhenti, marah sampai lalu, ya. Ini kan belum jadi baru rencana. Kalau kau tidak setuju, ya, apa sudah aku nak, ya, apa kita lagi. Jangan berseang. Ni mene madu aku madu. Lamun laguq seang, harus seang. Eh, laguq berbeda ke seang ni masih kangen enek bangsa ni atas doang hari. Apa sayang? Apa sayang? Sai taun nine tie sama ruen temuaq setau. Ie madu, mari ie madu. Hei. Ie madu, ie madu. Astagfirullah, banyak tongan-tongan mesti kangen. Wanjuk Saudi bade ane. Baru dulu emang Saudi. Iya, bener. Memang semamang keni ini Saudi. Aneh. Aku bisi merari doang, perok. Bonde ke berilak ke dia lu, perintah. Lamun mende ansul dia, dia mau perlu yakune. Ada tahu. Lamun mende kirim dia, dia mau. Hei, sai sedia. Senine nomor dua. Ya, ngembe, dia majak aku, ngembe. Enggak, pada bersiap, enggak, pada bersiap. Enggak, pada bersiap. Jauh, permintaan dah. Kamu murian, aku naik empat, tenggorokan sampi sih. Eh, apa? Woi, enggak pada bersiap. Enggak pada bersiap. Woi, ini saya segari. Arah. Tadi mati dulu tadi. Aku berhenti. Weh, ayo bener-bener, weh. Lamun bener-bener semama, senina meja. Seang baik, aku baik, wah. Baik, boleh seang. Mele peseang. Mele. Lamun mele. Ampun mele peseang. Sengaq lamun boyaq pelojok permenahan meleku enggak. Weh, ini kene. Lamun mele peseang, adiang saq due dia. Aneh, mele tadian keburi. Keburi embe? No, tao keburi. Hah? Keburi sampe? Keburi seno. Jauh. Hei, keburi. Kelaeq soal beruntung kance side, ndeq nuah bareng araq keburi, ndeq nuah araq bikin baket, keburi sampe. Iya, saq tie. Saq tie, ya. Saq tie. Iya, kene. Iya, kene keburi seperti. Iya, kene. Lamun mele tadian keburi seperti due, aku araq emadian. Ape? Senter saq batu due. Beda. Dia ketawa. Wah, beli bayah nuni kena. Hei, lamun ke ada senter batu due, no, Bu. Ape yaq mauq senine siq pertame nene? Kenau jaga nende ya terserah. Aneh, pelang, betul ya, Pak. Pelang, Mai. Pelang. Pelang, mau aku rugi. Apa kena? Aneh. Ini lalu, Nek. Ini lalu foto kena toaq kentau nani. Anu pindah, anu pindah setoaq nani gajah tadi. Patuh-patuh yang patuh maju. Iya kan? Hei, tahu diri dia si pengasal dia tu. Apa dia mau? Aneh. Ambil. Ada yang potong cekrang ni. Ambil, pokok semangat. Dia mainan. Bin palu saya lempak ni dia. Hah? Wah, kita ndak kau dia. Mene hari. Hah? Iya, aku kekanggok duit, saya ngasih lebih. Kepeng araq 5 juta. Oh, iya, Bu. Lagu nane, Kakak. Timan ke penilai di Batur Sade lueq jane. Tao ke pemadu mudah-mudahan bendera Siti Fatimah. Ane aku pada tahu-tahu teman. Lamun mele madu dia. Oke lah. Ah. Pada berbeda, pada balik ini. Ane, nah, ane harus tao ke madu aku. Lagu aku seminggu, ati semalam. Ane. Ya, aranu itu penting. Mulie mele tegele seminggu, aku saq semalam. Aku mele belum araq syarat. Apa syarat? Lamun tao saq seminggu harus mauq jatah sekali. Sekali aku, lamun aku saq sejelo semalam nu harus full. Allah, ya kali. Udah mati, jari nggak full aja. Mulie ne full jelo malam. Oh, itu satu. Satu orang aja. Jani lagu nu, inaq main di jurang. Segala inaq di jurang. Sai-sai salah pengendot tadi. Oh, mau puasa. kehadiran. Apa yang berkesan ya? Boleh ya, seberat teknologi terlalu. Hidup langsung ke sini nani. Nani dia nyapu-nyapu dulu sementara datang. Siapa yang jaga kebersihan dulu? Eh, sekarang aja, aku kena jaga. Harus bersih. Mana? Bersih, bersih dulu, bersih. Di dalam istana. Nampaknya bersama dengan Daya. Untuk menemui yaitu Kirim nih, WA grup. Dengone lamun hadir bale lembu, lembar mulai. Sekira mau lampaq-lampaq baru anak sekolah. Sai kanjeng lampaq-lampaq ame akan kesekat dateng, dateng boyaq inaq. Aku jalan-jalan dengan Tengku Tamido. Dulu ah, tantu aku bedang, saya ubah anak dulu anak. Dulu tantu aku bedang, mana anak? Tidak pernah, Ibu. Wah, kita ambil mas, dia anak belik betul. Ya, mau keterenyu. Lamun dah belik betul dengan lalu bau mas, ndak bau mas. Apa yang kena betul? Aneh, ang besi sisi totok bejeng ini. Besi. Oi. Ibu. Apa dia ni anak salah? Kok boleh tahu? Yang satu ini siapa, Ibu? Iya, inaq, iya, inaq am kedua di amaq am anak. Lu bela amaq am tiga telu kali merariq. Dalam tengah rodo kali seninggat masih merariq. Angkanya jodoh nafsu, jodoh hawa nafsu doang menturut. Lamun pikir berembe angen dengan ine. Berembe, lamun pikir dengan mame, tentu hukum dengan mame wajib hukum nya kanggo 15. Laguq buktian, aku doang baru saling kecik ke mame, sakit pedut, sakit hati. Lah, sudahlah, Ibu. Langsung lain baik guna, lah. Ibu. Aku merasa capek, Ibu. Hah? Aku merasa ingin dihibur, Ibu. Alam menuju diri anak sekolah. Lamun wah lelah lalu anak. Aku masih kena lelah begawean tu dulu. Menghibur inaq sekali pula anak. Alhamdulillah, seneng inaq anak kau. Tapi, Ibu, aku pengen sekali mendengar suara Ane iya, suruh, suruh adik dia datang. Mari, Ibu. Mari, Pak. Coba ya, tak? Kamu sama siapa di sini? Tapi aku lihat yang baju merah itu di siapa? Ah, iya baru. Satu ukur dikit, dia adik pelungguh niki dawek. Nuna, coba cingakin pedas-pedas dawek. Orang yang selalu aku impi-impikan itu, Bibi. Oh iya nih. Astagfirullahaladzim. Ternyata dia ada di sini bersama kalian. Oh iya, ada niki. Araq nggak mau sama mau ning teparan. Nuna? Tidak, Ibu. Hah? Tidak mencintai dia, Ibu. Oh, dia kangen. Oh, ini cinta bertepuk sebelah tangan. Bangun, Bi, bangun. Bangun, bangun. Oh, Paman. Gaji, Raden, gaji. Saq niki, Raden. Benar sekali. Silaq, laguq saq mele saq muni niki, Raden. Kita. Guna paksa, Paman. Niki, Raden, guna paksa. Guna paksa. Guna terpaksa. Dari dulu dia selalu menolak akan cintaku, Bibi. Oh, ditolak, ditolak Raden? Iya. Kalau cinta ditolak, dukun bertindak. Aku tidak mau pakai dukun, Bi. Oh, dia menyebut dukun. Maraq unin bahasa pepatah, pepatah jatuh dawek. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing merasa tai bebek. Alah, itu kamu. Aku tidak. Tapi, Bibi, Kaji, mumpung di sini Bunda Ratu dan adikku Ranggawuni belum hadir, kesempatanku untuk berbicara langsung dengan Dewi Sinta. Dawek Kaji, serah mayun semungkul dawek. Tapi, ini kepada barak ini. Kalian harus siap. Ibu, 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 jangan tinggalkan aku, Ibu. Sinta. Iya, Kakak. Kakang. Kita belum bisa, Kakang. Mele rayu dengan lebih milih. Aku ini sangat tidak suka. Apa salah aku harus menyentuhmu? Kamu lihat tadi dia ini main dari perayu. Apa yang kamu pret? Jadi kamu dia anak mele apa kelambi putih. Apa kamu bilang? Oh, model ilmu anak. Iya, aku, aku suka. Aku paksa, Ibu. Iya, pokoknya jadi macam. Iya, salah. Iya, salah, salah, salah. Silaq beda ngebeak nih. Woi. Sinta, kamu begitu cantik. Rasa-rasanya aku sudah tidak sabar ingin memelukmu. Aneh. ni, betago beaq ni, betago putih ni, Raden, oh. Siap. Nggih, Raden, nggih. Salah, kamu salah. Hanya kojok. Itu kepas bini, jane. Aku bukan curang, kan, doang. Aloh, bini dia, aloh. Tidak, Ibu. Coba. Coba, coba. Bertanya baik-baik kepadamu. Ketua, deh, tau. Apa benar kamu tidak suka sama aku? Aku takut, Tidak, Kakang. Iya. Aduh, nane. Nane juga. Iya. Enjepek otak teropong, nane. Nane. Nane nyepalang. Bagus. Iya. Ada. Kurang ajar kamu. Pakaianmu begini kamu. Iya, pakaian modelan. Sekarang kalian semua masuk. Oh, merah. Merah. Jangan tinggalkan aku, Ibu. Ayah. Cepat. Sekarang tinggal kita berdua. Aku tidak akan bisa menyentuhku, Kakang. Aku mau berbuat apa sekarang, tidak ada yang akan menolongmu. Hah? Kamu mau membela? Hah? Aku sudah tidak sabar, Dinda, ingin mencicipi harum wanginya tubuhmu. Itu, itu yang rakus itu, Kakang. Aku benar-benar tidak suka, Kakang. Aku dari dulu memendam rasa ini terhadapmu, tapi selalu bertepuk sebelah tangan. Aku mohon, Kakang, jangan. Kamu hanya mencintai adikku, Dewi Ranggawuni. Sekali lagi katakan tidak. Tidak, Kakang. Aku tidak mencintaimu, Kakang. Benar kan demikian? Tidak, Kakang. Kau tidak harus menikah denganku, Kakang. Kamu tidak butuh, Kakang. Aku sekarang akan memaksamu. Apabila perlu akan kuperkosa kamu. Tidak ada orang yang berani akan menolongmu. Bisa saja sekarang aku akan memperkosamu. Bayang, kamu jangan ikut campur. Aku tidak butuh dengan dua orang itu, Kakang. Baik. Aku mati. Ibu. Ibu, tolong, Ibu, tolong aku, Ibu. Senang aku melihat kamu berontak. Semakin kamu berontak, makin aku sudah tidak sabar. Aku mencicipi tubuhmu. Kakang, tolong aku, Kakang. Ibu. Ayo, masuk. Masuk cepat. Atau kubunuh kamu. Hah? Apa masuk? Tidak mau. Ajar. Ada saja yang menghalang. Baik. Tolong aku, Ibu. Aku mohon cepatlah keluar, Ibu. Memaksamu juga tidak bisa. Gimana ya? Aduh. Tidak, Kakang. Kan sudah kubilang, lebih baik aku mati daripada aku harus disisi olehmu. Sini. Tidak, Kakang. Baik. Tunggu aku lagi. Sebentar aku akan kembali. Hadirin yang berbahagia, di tengah-tengah ketegangan yang dihadapi oleh Dewi Sinta, tentu saja para patih istana sudah hadir di balai paseban yang akan diikuti oleh Pangeran, Pangeran Raja Wulung, yang akan diikuti oleh Bunda Ratu di Kerajaan Tunggalasena. Yang barusan hadir di balai paseban agung, Mahapatih Wiranegara, dan diikuti dengan Mahapatih Bangsa Negara. Yang ini sudah hadir di Balai Agung Kerajaan Tunggalapura. Dan menyusul kali ini, yaitu Raden Rangga Wuni, saudara daripada Raden Wirabangsa, yang kini sudah hadir di Balai Paseban Agung. Memaksaku buat menikah dengan dia, Ibu. Apa? Dia memaksaku buat menikah dengan dia, Ibu. Memang karena apa guna paksa itu? Kenapa menjadi dia ugal-ugalan, Dewi Sita? Aku pun tidak tahu, Ibu. Katanya, dia sangat kesal karena aku menolak cintanya, Ibu. Apa yang dia lakukan, putriku, terhadap dirimu? Dia ingin menodaiku, Ibu. Apa? Iya, Ibu. Dia ingin menodaiku, Ibu. Apakah benar, Bude? Ini sangat memalukan bagi Ibu. Di kerajaan ini tidak pernah ada ugal-ugalan yang mau memperkosa siapa pun. Aku sangat bodoh. Di mana Guna Paksa sekarang? Aduh. Di mana dia sekarang, putriku? Maafkan Ibu, karena Ibu tidak bisa menjaga kamu. Iya, Ibu. Aku sangat sedih, Ibu. Kenapa Kakang tega sekali berbuat keji seperti itu, Ibu? Ibu, kenapa Ibu selalu tidak menjaga putriku, sehingga kau memberikan Guna Paksa berlaku tidak adil di istana ini, Ibu? Ibu. Kaji. Aku sebagai seorang wanita atau sebagai seorang ibu, aku sangat malu sekali, Bibi. Apa yang aku lakukan, Bi? Ini sedang stres. Hah? Aku tidak tahu. Wah, stres pikiran, lamun marah-marah ini kita. Bagaimana sekarang Ibu Tengka? Kenapa, Ibu? Kenapa dengan adikku, Ibu? Ranggawuni. Dewi sudah memberitahu Ibu. Karena Kuda Tengka ingin memperkosa dia. Apa yang kita lakukan, putraku? Ibu malu sekali, putraku. Ibu, kenapa Dewi Sinta gak kasih tahu kita, Ibu? Dewi Sinta, adikku. Iya, Kakak. Tadi kami sudah diantar sama Kakang Kuda Paksa. Iya, Kakak.